Bryndís Klandri, Emilía Óskarsdóttir geysist fram, með komin eina móti markmanni, nær hún að klára þetta, hún gerir það og Selfyssingar hafa jafnað. Ein mistök og Selfyssingar jafnað. Það að taka hana. Fastur innsnúningsbolti og hvar endar þetta? Þessi endar yfir marklínuna og Selfyssingar eru búin að jafna leikinn. Fram með smjörið og er mikill barningur í útateg Tindastóls. Selfyssingar haldi boltan, fyrir gjöf og þetta endar í marklínu. Ekki verið þetta fallið. Þetta Barbáru enda vinstra meginn. Ágætlega að finna hana, Helma ver hálfleiknum og mark Eva Lind Elíasdóttir. Og hér sending tilbaka og Mónika missir einbeitingu með þarna, tekur þetta. Sending tilbaka bara með Kötlu þarna með sér, bara voru að pikka boltanum á Kötlu og Katla María. Hún setur þennan bolta í fjær hotni. Hér pressa hjá Barbaru og hún að koma Selfyssingum yfir. Lyfti boltanum hérna inn á teig og það er skalli og það er mark og það er Jimena López. Bóltapunktinn, hún er klár í þetta og þetta er í horni bláa. Hún sendir boltan hér inn á vítateiginn, þetta er stórhættulegt og þessi bolti endar inni. Og það er 3-1 hér, þó að þetta sé ekki nóg, þá skiptir þetta máli fyrir Selfoss. Þetta er nefnum ekki hálfbolti inn á Martín og Karendar, þetta er ekki inni. Hann er inni. Jújú, hann er að dæma mark bara hér. Það er ekki sáttar. Norðan konur hér, þú maður sjá þetta hérna aftur. Er þetta bara mark úr hotspinnunni? Boltinn fyrir Edith, nær ekki almennilega til hans, boltinn rekkur út á Sif, Sif fljóta að hugsa, snögga kom boltinn inn á teik, dauða færi, þetta er í slána og þessi er svo inni og það er Áslaug Dóra sem að er að skora. Upp vinstra meginn, lítur inn í teginn. Sendir boltinn hér fyrir og hér er skalli og festi bolti endar í netinu.